dam cio hna maw? Thawng 25 Chiapa ni hnih zinglei phungchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Kanpetlet peng ah Chinram cozah chungtel ukhruaitu phu hna thilri chanhnak lampi cu AA le Chin Brotherhood nih an kham caah har an tong. Chinram Kanpetlet peng chung i a ummi Chinram cozah chungtel pengtlang ukhruaitu phu hna le khuabawi hna thilri chanhnak lampi cu Rakhine ralkap AA le Chin Brotherhood pawl nih an kham ruangah har an ton kong Chinram cozah chungtel Kanpetlet peng ukhruaitu phu sin in theih a si. Kanpetlet peng le Magwe ramṭhen i a ummi Chin National Army CNA Battalion 21 i thilri chanhnak lampi cu a luancia June ni 21 in AA le Chin Brotherhood pawl nih an kham tiah Kanpetlet peng hruaitu phu nih an chim. Kanpetlet peng hruaitu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun keimah zong headquarter in ka tlung i kan inn kalnak lam pawl ah Rakhine ralkap AA le Chin Brotherhood pawl nih tlaih ding in an rak ka bawh i an kham dih caah inn ka phan kho rih lo. Tualchung mi tu cu chekhlatnak an tuah dih hna hnu ah umkal an on ko hna nain Chinram cozah chungtel ukhruaitu phu hna le CNA ralkap pawl cu umkal khawh a si lo tiah Chinland Channel ah a chim. Cu pinah Chinram cozah chungtel hna nih ukhruainak an kalpinak Ngonglang khua sianginn ah Rakhine ralkap AA le Chin Brotherhood pawl nih umhmun an khuar i khuabawi pawl an pekmi hna i icon form pawl zong AA le Chin Brotherhood nih an chuh dih hna tiah theih a si. CNA an cawlcanghnak hmunhma paoh ah AA le Chin Brotherhood nih sakhan an chiah. Chinram cozah nih sianginn an hunnak khua pawl zongah tualchung mi an hrocer hna i an ṭhihphaih hna. Sianginn pawngkam ah khur an i cawh i sac ralkap bantuk in aa chawkmi hna paoh an phone le an motorcycle an check hna. Icon phone hi biapi deuh in an check i icon phone aa tlaihmi paoh an chuh hna. Chin Brotherhood nih hin CC le CNA hi um hna hlah seh ti an duh. Kanpetlet peng chung lawngah si loin Chinram thlanglei hrimhrim ah hin Chinram cozah chungtel paoh um lo ding in Chin Brotherhood nih an cawlcanghmi hmuh a si. Chinram cozah cu tualchungmi nih an cohlan chung paoh a um peng ding a si fawn caah atu bantuk in an cawlcanghmi hi an i foih lai lo tiin ka ruah. A biapi bikmi cu tualchungmi hna biachahnak hi a si. Mizapi hnatlaknak in biachahnak a um ṭhan ko lai tiah Kanpetlet peng ukhruaitu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Kanpetlet peng Ngonglaung Apiai, Cawṭaung Anpong Sammata, Saeinu Khidaw Chinlamui, Kanlaung Tongnge Khapan Macia, Ṭhashuiwa Madilaung Cauhtaung, Lungbau Opo Kuichuan Mashui le Khelaung khua tiin an dihlak fawn khuahlei kuanak tlawm lo ah Chinram cozah nih zatlang ukhruainak an kalpi cuahmah tiah theih a si. A liamcia 2024 December 22 ni ah khan Kanpetlet khuapi i a ummi sac ralkap pawl cu khuapi chuahtak in an zaam dih caah Kanpetlet peng chungah sac ralkap pawl an um ti lo tiah kan theih. Kalay khuapi ah zarhkhat leng a tlaumi siangngakchia paruk cu an hmuh ṭhan hna. Sagaing ramṭhen Kalay khuapi siangsangruun number 8 ah fim a cawng liomi kum 14 in kum 21 kar siangngakchia paruk cu zarhkhat leng an tlau hnu ah dam tein an hmuh ṭhan cang hna kong chungkhar hna nih July nikhat ah an chim. An tlauka in chungkhar pathum nih kan kawl hna. Cun kan social media cahmai zong ah kan tarlang i pehtlaihnak an kan tuah. Atu cu dam tein kan hmuh ṭhan cang hna tiah a tlaumi hna chung in chungkhar pakhat nih an chim. A luancia June ni 19 ah khan U Aung Ting fapa Aung Myint Naing kum 21, Kau Myint Naing kum 17, U Caw Lun fapa Caw Zin Phyu kum 15, Ma Hong kum 17 le U San Lun U fapa Zaw Tu Lin kum 15 tiin an dihlak minung panga cu sianginn kai ah an kal nain sianginn an phan lo i inn zong an phan ti lo. Cu bantuk ṭhiam in Chinmi Pu Ngun Uk Thang fapa Bawi Thluachuah kum 14 zong June ni 20 ah khan sianginn kai a kalnak in a tlau tiah theih si. A tlaumi siangngakchia paruk cu. Zarhkhat leng a rauh hnu ah dam tein an hmuh ṭhan cang hna nain zeitin an tlau le zeitin an hmuh ṭhan hna timi kong tu cu chungkhar lei nih dikthlir in an chimmi a um lo. Kalay khuapi ah sac ralkap le an kuttang palik pawl nih tlaihkhihnak pehzulh in an tuah caah nulepa hna cu lungrethei ngai in an um tiah theih a si. Sac ralkap nih ralkap lak ding ah fim a cawng liomi siangngakchia an tlaih chih hna ahcun siangngakchia an sinak kat he siangcachim pawl sinah nulepa nih theihternak tuah colh ah a ṭha bik. Anmah nih an kan bawmhchanh khawh lai tiah siangngakchia nulepa hna nih cun an chim. Sac nih Tidim Rih lampi an hrawh ruangah thilphur mawṭaw pawl ninga chung an i hreng cang. Mawṭaw khaltu pawl har an tong. Chinram Tidim khuapi leng i Tidim Rih lampi cu sac ralkap nih JCB in an cawh i an hrawh ruangah Tidim khuapi lei a kirmi kehra ngei le ke 12 ngei thilphur mawṭaw pawl cu Mansang hleidonh le Lamzang khua ah ninga chung an i hreng cang i mawṭaw khaltu hna nih har an ton kong mawṭaw khaltu pakhat nih June 30 zan ah a chim. Lamzang khua i kan i hrennak hi ninga a si cang. Kan eidin ah tam ngai kan dih cang. Mawṭaw nganmi vialte cu kan i hreng dih i a rannak in lampi an kan honpiak ṭhan ding kan duh ko, tiah ka 12 a ngeimi mawṭaw khaltu pakhat nih Chinworld Media ah a chim. Cu pinah keruk a ngeimi thilphur mawṭaw ngan pawl zong an i hreng dih i Skat mawṭaw le Forlan mawṭaw pawl tu cu khua pakhat le pakhat pehtlaihnak lam in Tidim khuapi ah an lut kho. Cu lampi zong cu a bit ngai pinah zeihmanh phah lomi a si i mawṭaw nganmi an kal kho lo tiah theih a si. A luancia June 26 ah khan Tidim khuapi hrambunh Khalaya 269 Battalion i a ummi sac ralkap pawl nih ramri chawletnak lampi a simi Tidim Rih lampi cu JCB in an cawh i an hrawh tiah theih a si. Lianruang hartongmi Palawa ralzaam hna cu innsaknak, eidin tirawl le sii-ai bawmchan an herh. India, Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh le Saiha pengkomh chung i a ummi Tuidang, Kaki le Lungmasu khua ah tilian ruang i har a tongmi Palawa ralzaam hna caah innsaknak ding thingrua dinti chiahnak pung, eidin tirawl le sii-ai pawl bawmchan an herh kong Palawa Council, Palawa IDPN Humanitarian Supporting nih June 30 zan ah an thanh. A luancia June 27 ni ah Mizoram i tilian ruang har a tongmi Palawa ralzaam hna an umnak Kaki ralzaam camp ah facang dip 107, Lungmasu ralzaam camp ah facang dip 25, Tuidang ralzaam camp ah facang 107, cite fun 100 le chiti duh 48 an bawmh hna. Cu pinah umnak inn a rawk dihmi inn 85 caah tiin chungkhar pakhat ah 3000 cio an bawmh hna. Cu bantuk in bawmhnak an pekmi hna cu nun a siangmi mibawmchantu hna khuasaknak thawngin a si tiah Palawa Council, Palawa IDPN Humanitarian Supporting nih an langhter. Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh le Saiha pengkomh chung i a ummi Tuidang, Kaki le Lungmasu khua i aa dawrmi ralzaam hna umnak inn pawl cu a luancia May ni 31 ni ah khan tilian nih a hrawhpiak hna tiah kan theih. Kalay khuapi ah sac nih pehzulh in ralkap tlak ding ah mino an tlaih hna. Minung 30 leng an tlaih cang hna. Sagaing ramṭhen Kalay khuapi ah sac ralkap nih hramhram ralkap lak ding ah mino pawl pehzulh in an tlaih hna i cheukhat cu tangka in an tlanhter hna kong sac ralkap cawlcangh ning ngiathlaitu hna nih June 30 zan ah an chim. June thla thawkka i Daw Aung San Suu Kyi chuahcam a tlin hlan deuh ah khan sac ralkap nih biatak tein tlaihkhihnak an tuah i an pehzulh. Chinlong aa celhmi mino pawl zong an luhhnawh hna i an rawt hna. Zarhkhat chung lawngah mino 30 leng 40 hrawng an tlaih hna. Cu chungah ka theihhngalh zong an i tel. A bik in mi a tlaitu pawl hi sac ralkap kuttang palik deuh an si. Pumpak mawṭaw pathum pali in an i chok i an tlaih hna hi a si. An tlaihkhihmi hna cu Supang hmai i a ummi palik sakhan ah an kalpi hna. Cu hnu ah ihkhun 100 hlum sizung ah zawtnak an ngeih le ngeih lo an check hna i chungkhar lei nih minung pakhat ah 20,000 in an ziknawh hna. Mah hmanh cu an ngandamnak an check lio hna i kan dihmi lawng a si tiin chungkhar lei nih an ka chimh. Sac ralkap nih hin minung pahra lakah minung pakhat tlanh hmanh an siang tuk ti hna lo. Mino an tlaih hna le vanlawng kal caan aa ton ahcun an kuat colhmi hna zong an um tiah sac ralkap cawlcangh ning ngiathlaitu hna chungin pa pakhat nih a chim. Tlaih a tongmi mino pakhat i a nu zong nih ka fapa zong sac ralkap le an kuttang palik pawl nih an tlaih ve. Anih cu chungkhar cawmtu a si caah kan i bochan tukmi a si. A luancia thla ah khan rianṭuannak i a ṭin lio ah an tlaih i nawlngeitu pawl kan pehtlaih hna hnu ah sing 30 an kan hal i kan pek hna. Cu hnu zong ah an kan hal ṭhan i tam ngai kan dih cang nain an thlah rih lo. Naite ah khan vanlawng in Shan ramkulh lei an kuat cang tiin kan theih tiah Khonungtum ah a chim ve. June thla thawkka ah khan sac ralkap nih rian an khinhmi Hniangpinta sang i sangbawi a ṭuan liomi naupa pakhat zong sac ralkap nih an tlaih i tangka in an tlanh khawh lo ruangah amah aiawh ah minung pakhat nan i thawh a hau tiah sac ralkap nih an ti hna. Atu lio cu Kale khuapi ahcun kahdohnak a um lo nain sac ralkap le an kuttang palik pawl cu pumpak mawṭaw in tlaihkhih ah an vak i mino pawl an rawt lengmang hna tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Matupi Sami lampi ah caan karlak chung mawṭaw nganmi kal an kham. Chinram thlanglei Matupi Sami lampi cu furpi a si bantuk in pehzulh in lampi a rawh ruangah thilphur mawṭaw a nganmi caah July 1 thawk in thawngthanhnak dang a um hlan chung paoh an kham chung kong Chin Brotherhood chungtel MRO CDF Matupi nih July 1 ah an thanh. Matupi Sami lampi cu furpi a si bantuk in pehzulh in an rawk i leimin a chuah caah Matupi Revolutionary Organization Chin Defense Force Matupi nih kan remh lio a si. July 1 thawk in thawng kan thanh ṭhan hlan chung paoh cu thilphur mawṭaw a nganmi pawl kal kan kham cang i mawṭaw a hme deuhmi pawl lawng kan on cang hna lai tiah Matupi Revolutionary Organization Chin Defense Force Matupi nih an thanhmi ah an langhter chih. Ye peng hrambun Khamaya 343 sac sakhan cu Yebalu hriamtlai phu nih an kah i an lak. Hmunram kulh Ye peng Ayu ṭangkhua hrambun Khamaya 343 sac ralkap sakhan pakhat cu tualsung hriamtlai phu nih July 1 zinglei ah luhhnawh in an kah i tlamtling tein an lak khawh kong Yebalu hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu hna nih fehter in an chim. July 1 zinglei suimilam 5 tluk in Ayu ṭangkhua hrambun Khamaya 343 sac ralkap sakhan cu Yebalu hriamtlai phu nih luhhnawh in an kah i zinglei suimilam 5 le 45 tluk ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Khamaya 343 sac ralkap sakhan la kahdohnak ahcun sac ralkap thihmi, hliam a tuarmi zong an um i hriamnam kan lak chihmi zong a um nain hmunhma thianfalnak kan tuah lio a si caah dikthlir in chim awk a ṭha rih lo. Kahdohnak caan chungah cun Yebalu hriamtlai phu in ralkap pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek tiah Yebalu hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Yebalu hriamtlai phu hna hi Mon ramkulh Ye peng chung i a ummi hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap an kuttang palik pawl le an rianṭuannak pawl a dohtu hriamtlai phu pakhat an si. Peng kahdohnak ah ngakchia pakhat tel in tualchungmi pali an nunnak a liam. Minung 50 leng hliam an tuar. Pagu ramṭhen Phyu peng Weidang Weici khua kahdohnak ah ngakchia pakhat tel in tualchungmi pali an nunnak a liam i minung 50 leng nih hliamhma an tuar kong mi bawmchantu phu nih June ni 30 zan ah an chim. June ni 29 zinglei 2 tluk ah Weici khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu Phyu peng Pakapha le Ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah hna i kaphnih kar kahdohnak a fak. Kaphnih in hriamngan an hman veve pinah sac ralkap nih vanlawng in bomb an thlak tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak caan chungah sac ralkap nih vanlawng bomb an thlak ruang le hriamngan an kahmi ruangah pa ngakchia Zuaiti kum 7, kum 30 hrawng nu pakhat, Dawti Dau kum 35 le Dawkhi Esu kum 56 tiin minung pali an nunnak an liam. Cu pinah ngakchia pali tal in tualchungmi 50 leng nih hliamhma an tuar i cu chungah ngakchia pathum tal in minung 20 cu sizung ah thlopbul an si. Sizung i thlopbul cuahmahmi hna chungah cun thla sarih ngakchia tal in minung panga hi an hliamhma a fak ngai i an nunnak caah thinphang ngai a si tiah mi bawmchantu phu nih cun an chim. Huidang Weici khua ah sac ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan kahdohnak hi suimilam 5 chung hrawng a rau i cu kahdohnak ahcun sac ralkap pahra nak tlawm lo an thi. Yangon ramṭhen Pakapha in mipi ralkap pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek ve i Phyu Pakapha in ralkap pakhat nih hliamhma a tuar tiah Phyu Pakapha nih July nikhat ah an thanh. June thla a zarh thumnak chung lawngah sac chungtel 13 mizapi sinah an i fonh. Minung 18 an tlaih hna. Tukum 2025 June thla a zarh thumnak chung lawngah sac ralkap an kuttang palik le Pitu City in an dihlak fonh minung 13 cu mizapi sinah an i fonh kong le a dang 18 zong dohthlennak hriamtlai phu hna nih an tlaih hna kong People Goal News nih June ni 30 zan ah an thanh. June ni 15 in ni 21 tiang lawngah khan sac ralkap palik le Pitu City in an dihlak fonh minung 13 cu mizapi sinah an i fonh. Cu chungah sac ralkap pahra an i tel i Tanintari ramṭhen ah minung pariat, Sagaing ramṭhen ah minung pakhat le Pagu ramṭhen ah minung pakhat an si. Cun a dang pathum cu Magway ramṭhen ah palik pakhat le Pyitusit pakhat, Sagaing ramṭhen ah Pyitusit pakhat an si. Cu pinah dohthlennak hriamtlai phu hna nih Magway ramṭhen ah sac ralkap 17 le Mandalay ramṭhen ah sac ralkap kuttang Pyitusit pakhat tiin an dihlak fonh minung 18 an tlaih hna tiah People Go News nih a langhter. People Go News nih a khawmhsuatmi cazin ning ah 2025 January thla in June thla a zarh thumnak tiang lawngah khan mizapi sin ah aa fonhmi le dohthlennak hriamtlai phu hna nih an tlaihmi hna sac ralkap chungtel 1429 an si. Monywa khuapi hrambun Northwestern Command Headquarter hriamngan in an kah ṭhan. Officer pathum tel in sac 15 leng an thi. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi hrambun Northwestern Command Headquarter Nama kha cu tualsung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih hriamngan in an kah ṭhan caah officer pathum tel in sac ralkap chungtel 15 leng an thih kong le inn cheukhat zong a rawh kong Chinland Rocket Brother CRB nih June 30 zan ah an chim. June 27 zan i suimilam 5 le cheu tluk ah Moya khuapi hrambun Northwestern Command Headquarter cu Chindwin Rocket Brother CRB phu hruainak in Anonymous Zero le Chindwin Brother ṭangṭi phu hna nih hriamngan kuan lunghra in an kah. Cu kahdohnak cu minute 30 chung hrawng kan rau i officer pathum le sac ralkap chungtel 14 tiin minung 17 an thi. Cu pinah sac ralbawi chungkhar lei in a thimi zong an um ve. Sac ralkap nih cun an thih lo kong hi a leng ah an chuahter lo nain CDM a tuahmi ralbawi cheukhat nih fehter in an kan chimh. Cun sac ralkap nih thilri an chiahnak inn pahnih zong a rawk i pumpak mawṭaw pahnih zong a kaang tiah Chinland Rocket Brother CRB in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Mela Atan media ah a chim. A luancia June 14 zongah khan dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih Northwestern Command Headquarter Namakha cu hriamngan in an kah caah officer pahnih tel in sac ralkap chungtel panga hmunril ah an thi i minung pahra leng nih hliam an tuar tiah theih si. India ram siai sernak sizung pakhat ah puakehnak a chuak i minung 34 an nunnak a liam. India ram thlanglei Telangana ramkulh i ummi sii-ai sernak sizung pakhat ah puahkehnak a chuak i minung 34 an nunnak a liam kong ṭuanvo ngeitu nih an chim. June ni 30 ah khan Telangana ramkulh Sigachi Industry sii-ai sernak sizung i rian an ṭuan cuahmah lio ah puahkehnak a chuak i nunnak liammi minung 31 ruak cu ṭuanvo ngeitu pawl nih an char hna. Cu pinah minung pathum zong sizung an phanhpi hna hnuah an nunnak a liam ve tiah theih a si. Puahkehnak a chuah lio ah hin inn chungah minung 60 an um. Cu chungah minung 34 an nunnak a liam cang i minung 25 nih hliamhma an tuar. Cu chungah a hliamhma fakmi zong an um i an nunnak caah thinphang ngai a si. Zeiruangah puahkehnak hi a chuah timi theih a si rih lo caah hlathlainak kan tuah lio a si. Puahkehnak a chuakmi ruangah sii-ai sernak innpi cu a cim i a kaang tiah ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. Nunnak liammi hna cu aho ti hngalh khawh lo tiangin mei nih a kangh hna caah DNA an check hna hnu lawngah theih khawh an si lai tiah India ram thawngzamhnak nih an langhter. Hi kong he pehtlai in Prime Minister Modi zong nih a ngaihchiatnak a langhter i a nunnak liammi hna i an chungkhar pawl cu ngaihchiatpinak caah tiin 20,000 cio le hliamtuarmi hna caah 50,000 cio bawmhnak a pek hna tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe a kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling.